Stichting Epilepsia Aruba, e fundacion cu meta pa duna informacion riba tereno di epilepsia, a organisa un encuentro pa tur esnan cu ta sufri di epilepsia. E encuentro tabata gratis y a tuma lugar diasabra ultimo na Centro Kibrahacha na Pieter Plat. E intencion tabata pa esnan presente intercambia nan experiencianan cu otro. Tambe, Mayrela Sorogney a duna un presentacion tocante epilepsia. E publico no tabata grandi pasobra lamentablemente ainda tin un tabu riba e tema aki. Hopi hende ki tin miedo of kisas berguensa pa sali for y acepta cu nan ta biba cu e enfermedad aki. E fundacion ta convenci cu poco poco e tabu ta cabando si. E intencion di e encuentro awe ta cu nan por splica kico nan ta pasa den, splica con nan ta tratele y kico nan ta sinti. Pasobra enanan bo ta bay ripara cu un ta bo so ta e unico persona cu ta sufri di epilepsia, pero cu ta mas hende rond di bo tambe ta sufri di e mesun problema aki. Anto asina e ta bay ta mas facil pa abo como persona cu tin epilepsia por comprende y siña biba miho cu epilepsia. Pasobra ora cu bo ta kere cu ta bo so aki na Aruba digamos tini epilepsia, anto rei bo ta bo ta sinti bo mes completamente kita for di publico. Pero asina ki nan aki papiando y tendiendo di otro hende kico nan ta pasa den, anto esey ta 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 bo ta bo pensa cu tog bo no ta bo so, anto bo ta sinti bo hopi mas habri pa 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 confronta e epilepsia. Wel ta conoci cu ultimamente ta sucediendo mas y mas accidente cu despues ta resulta cu e chofer a sufri un atake di epilepsia. Ta cu e tipo di situacion asina den mente mas y mas hende mester conoce e forma con pa atende cu e enfermedad y con pa yuda e pashent hañando un atake. E enfermedad riba su mes ta presenta di sorpresa sin cu tin nada specifico cu por conduci cu un hende ta biba of ta bira un pashent epileptico. Tur hende por haña epilepsia. Tres Nan a investigá na Europa i na Hulanda i Merka ku 3% di poblashon tin epilepsia. Bo por hañ'el di nasementu te ora ku bo fayesé en wezen. Dus e no tin edat, e no tin e no tin nada. E ta hopi genétiko si. Dus te hasta ku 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 un nieto por hañ'el di su di su abuelonan, dus e ta switch un generashon i ku e nietonan por por hañ'el. Pero for de rest tur hende por haña epilepsia. Pero hopi hopi hende si ta hañ'el pa pa motibu di accident i kaminda ku ku e celebro ta wòrdu afektá dor dor di esei. Stichting Epilepsie ta informa cu ta organisando un otro charla na luna di november proximo den cual lo dedica mas atencion na e consecuencia di enfermedad pa trafico. Lo informa ora y e fecha ora cu e fecha ta mas cerca y ki dia y unda lo tuma lugar. P'esey lo atrae un specialista medico pa duna e charla y pa por contesta pregunta di tur esnan interesa.